notuð þessi bretti, sem sagt þessi tilraunar bretti sem kölluð ænsku breadboard. Jú. Og hérna teiknum þetta þá sem sagt það bæði hægt að sýna samtenginguna í multisim. En svo hægt að og prófa þetta í multisim. En hérna á teikningunum sem sagt í verkefninu þá sjáum við hérna sko fyrsta myndin sýnir sem sagt að það er stækkuð mynd af ysirásinni og tengingunum. Að sem sagt það eru tvær skinnur sem að eru á brettinu. Það eru hérna efst svona langar skinnur, efst og neðst. Það eru til þess að tengja spennugjáspennuna. Plusin höfum við yfirleitt bara uppi, efst uppi og mínusin niðri. Og hérna það er þessi mynd hérna sem að sýnir það. Og fyrsta ysirásin sem við notum heitir 4071 og þá hérna eigum við bara að sýna hvernig við tengjum þetta upp til þess að prófa eitt hliðið í henni, eitt svona orhlið. Og þetta er bara í raunni sem sagt þannig að sko við teiknum þetta yfirleitt bara á blað hérna á fyrr og auðvitað væri hægt fyrir ykkur að bara prenta þetta út og skanna það inn og skila þessu þannig þess vegna, það er allt í lagi en það er líka hægt að vinna þetta í tölvunni sem sagt og hérna sem sagt ysirásirnar, það er bæði hægt að fara hérna aftast í kaflan sem að er hérna kafli 6 í kennsluefninu og sjá hann er hérna sjá í kennsluefni hérna kennslubók kafli 6 og hér aftast í þessu efni þar erum við með ysirásirnar. Við byrjum hérna á 4071 þá er það hérna er 40 hérna er 4071 þetta eru orhlið hérna það sem er þetta kvad tvekja innbóta orgeit og þá er þetta fjögur stykki af orhliðum í einni ysirás svona og 4081 er þá andlið það er þá hérna neðar 4081 það er hérna andlið með tveimur inngangum þetta eru sem sagt 14 pinna rásir og síðan bætum við þessu notthliðum sem er hérna 4009 það var sem sagt Investering buffer daginn. Og það hérna er þá sem sagt svona not sem við bætum við til þess að búa til NAND eða búa til NOR bara til að sýna til þess að átta sig á því hvernig þetta er gert þetta er þess að setja upp í heima verkefni til þess að menn skilji aðeins hvað eru að gera þetta er rauninni samsett hlið þegar það eru komin svo NAND hlið eins og 4011 þá erum við með fjögur nandhlið og síðan er 4001 það er norhlið og þetta eru þessi hlið sem við notum í þessu heimaverkefni fjögur og þá hérna skoðum við verkefni áfram hvernig við förum að þessu við tökum í rauninni við getum tekið þetta bara með snipping tool og settu þetta inn í paint já þá setti þetta bara hérna inn og ég hérna teikna inn á þetta eins og ég myndi tengja
og ég byrja því til dæmis að fá hérna línu og tengja hérna plusin á frá spennugjafanum inn á plus línuna á brettinu og síðan er pinni 14, hann er tengdur í plus og þetta er spennugjafaspennan fyrir þetta og svo er 7 tengdur niður í mínus. Og ónotaðir inngangar, ef ég ætla að nota sem sagt hliðið sem er hérna lengst til vinstri og innganga 1 og 2 og útganginn þristinn, þá merki ég bara eins og sannleikatablan er merkt, segi hérna A og B og Y. Sjá, ég ætla aðeins að stækka þetta, þetta er svo svakalega lítið. Svona, já. Ok, og ég ætla að setja það á þá staði sem ég vil hafa þetta og ég ætla að velja hérna transparent selection svo ég skemm ekki það sem er hérna fyrir á bakvið. Þessi inngangur er A sem sagt, næsti inngangur er B, færi þetta til með örvaliklónum vegna þess að þetta er svo lítið verið störa og útgangurinn er hérna. Setja hann við útganginn. Tveir inngangar og útgangur. Ég er að prófa þetta og ég er að sýna sem sett á fram á hvað er að gerast hérna. Og það sem ætti að gerast, ef ég get prófað það í alltaf multisim, að það er að ef að ég set háttgildi á einhvern, þá kemur hár út. Þá get ég tekið hérna, bara kopið af þessu háagildi hérna og setta á sinn stað hér. Þannig að þannig að þá eru þið bara að klára svona vinnuna við heimaverkefnið að setja sannleikatöfluna upp og klára að tengja þetta upp eins og þið værið með þetta í raunveruleikanum. Ég held að það sé ekki að sko ég hef ekki fundið þessar rásir í Fritzing, það verður náttúrulega rosa gaman geta tengt þetta upp í Fritzing en ég held að þegar maður þarf bara að leita vel að einhverju sem sagt táknasafni sem að einhverju er búin að búa til, það er ekki víst að það sé alveg komið ennþá. Og þá hérna bara klára ég alla er ónotaðir inngangar, þeir þurfa að tengjast bara stystu leið í spennugjafaspennu. Og þá tengi ég sem sagt bæði 5 og 6 og já, ok, ég ætla að og ég nota ekki 8 og 9 heldur en útgangarnir þeir eiga að vera ótengdi, það má ekki tengja þá. Svona, að ég ætla að hafa þennan síðasta rauðan. Nei, býttu nú við. Bara hérna vegna þess að þetta er náttúrulega plusin á sko ISO-rásina, við gætum þurfti að tengja hina líka í mínus, þannig að það ja, svona, ég ætti að smella út fyrir svona, auðvitað mig er allir vera rauðir en hérna en þetta getur verið tengt eftir einhverju annari sannleikatöflu en við erum með hérna A, B og Y, það er það sem við merkjum sem sagt. Og svo átti ég eftir að tengja mínusinn á spennugjafanum hérna í mínusinn á plötunni. Þetta á mínus skinnuna. Ég skal bara aðeins að
skýra, gera hana greinilegri mínuslínuna og ætlilega að gera greinilegri pluslínuna svona sko. Þannig að fyrsta myndin væri þá svona og þá er ég búinn að fylla upp í sannleikatöfluna og þá get ég tekið alla þessa mynd og svona myndi ég prófa þetta. Skiptir ykkur máli að þetta er alltaf auðvitað? Já, kannski bara skemmtilega að mínusin sé hérna með einhverjum öðrum lit heldur en rauðan eða rauður er yfir ertu að meina að það sem er tengt upp í plús að það sé rauð, það er allt í lagi finnst mér bara ef maður er að nota liti þess að reyna að halda sig við það að plúsin sé rauður og mín sem sé einhver annar litur og þá getum við sett þetta svo inn í skýrsluna þá í staðinn fyrir þessa mynd svona þessi fyrsti liður hérna sem sagt 1-3 teikningin af innihaldi ISI rásunnar hún getur þá orðið sem sagt bara breytt hérna í 1-4 þannig að þið getið sett inn góðu tengingarnar en tekið innihaldið og sett inn í myndina svona sjá til ef ég næ hérna í snipping tool og næ í þetta hérna innihald og þessari ISI-rás hérna þetta er þá and og þá get ég farið hérna kannski inn í þetta hér og ég vissi það bara sem sagt þá or og síðan get ég já, þetta er svolítið stærra heldur en ég var með hérna þannig að það er bara að að minga hérna þannig að þetta passi við þessi rásina og þegar þetta er svona nokkurn veginn rétt stærð þá get ég farið og hætt við að hafa þetta transparent tekið þetta transparent út og þá var ég komið með tengingu á nandi hérna í staðinn nei ekki á nandi heldur á andhliðin grunnhliðinu and og þá þarf ég raunni bara að breyta sannleikatöflunni þá eru 2-0 hérna í staðinn sem að er það er bara háttgildi hérna þegar báðir inngangunir eru háir þá getur tekið það og skrifað yfir hérna svona og þá getur ég sagt að þetta hérna er þá and í staðinn já Það er bara svart. Já, ISI-rásin hún heitir sem sagt 4881. Það er að skrifa hérna ISI 4081 and og þá get ég tekið hana
ég veist þetta til að vera ekki segi. Tekið því kópi og farið með þetta inn í staðin fyrir þessa mynd hérna. Þá erum komið hérna inn sem and. Svo í næsta var málið að bæta við neitun, það ekki, hérna. Og það sem við bætum hérna 2009 og útbúum þá NAND virkni með þessum tveimur ísérásum 2008.1 og 2009 og þessum hérna tveimur get náttúrulega minkað þetta hérna og setti þetta bara allt saman inn á. Já, smelt á njú. Ok. Það var bara að klára, tengja þetta, við þurfum að tengja plusin, náttúrulega inn á, það er líka spennugjafi hérna niðri fyrir hinn, ekki á geta merkja plusin hérna vel og vandlega. Svona, og flósin á ísérásinni hérna báðum og ef ég prófa þetta hlið hérna þá set ég merki A og B og svo tengi ég hérna yfir til að fara bara í annan lit á, býtum við ja, svona, á Það ég glemdi að fara þetta út fyrir og svo annan lit og tengi ég hérna þennan inn á inngangin hér og þá er þetta Y fyrir útgang Mínusinn tengist inn á mínuslínuna á báðum Y-rásinni, báðum Y-rásunum. Hér er 16 pinna rás, það sem NOT rásinnar eru, eða NOT liðin eru. Og ég tengjum sem sagt alla ónotaða innganga í spenningjavarpinu. Þannig við þurfum að tengja þessa hérna alla. Ekki útgangana, passið ykkur því. Þessi pinni 1, hann á líka tengjast upp í plus. Ég gleymdi því á það. Það tengja ónotaða innganga hér. Það erum bara að sýna þetta hvernig við tengjum þetta. Og nú ætlum ég að breyta yfir í
í rauðan og klára að tengja sem sagt blúsin hérna frá pinna 1 upp í ysirásina. Svona. Merkið þetta hérna greinilega sem sagt 16 og pin 1 fara inn á 5 volta spennu og hérna já, ég ætla bara að sýna þá það bara eitt hliðið sem notað svona. Og þá þurfum við að klára sannleikatöflun, klára merki inn á og hérna já sjá allir þurfum ekki að hafa svona velja ok yeah. Og hvar kemur ysirlónið? Þegar hann erum við að búa til NAND með tveimur grunnhliðum. Svo eftir að gera alveg öfugt, við erum að útbúa samsett hlið NAND útbúa grunnhlið með samsettum hliðum, ætla ég að segja. Svona. Og þá vantar bara að klára merkja hér. Hér höfum við sem sagt, það er alltaf hár út þar til síðast þá er 0. Svona. Og síðast kemur 0. Þannig að þið virknin í þessu er þá hreinlega bara NAND á það sem við vorum að búa til með tveimur grunnhliðum. Gleymdi ég nokkuð að tengja einhvers staðar. Sjáum við eins og hérna NC hér í pinna 13 stendur fyrir bara no connection, engin tenging. Þannig að það þarf ekki að tengja það neitt. Og svo má ekki tengja neina útganga en það verður að tengja alla inngangana annars eru þeir fljótandi og getur þá getur í sér á sinn ofhitnað auðvilegst það verður að tengja inngangana svo að í sér á sinn verður í lagi þá ætlum ég að velja alla þessa mynd hérna Ctrl A og Ctrl C og setja þetta þá inn í staðinn fyrir þessa mynd hérna í verkefninu. Þá er hún komin hérna. Það er útgangurinn á NAND
virkninni, já, A og B, það er engin epsilon hérna á pinna 3 vegna sem ég tengi áfram yfir í neitun. Bæti við neitun til þess að búa til NAND. En af hverju þarftu aldrei að tengja, þú veist, þess að merktu útganga þarna A, B og E? Af því að þeir fara samkvæmt sannleikatöflunni, þá er ég með rofa hérna á bakt sem tengjast inn á A og B. Alveg eins og í multisim. Þeir taka þessari stöðu, ef við segjum þá að í byrjun væru báðir 0, bæði A og B 0, þá hérna væri útgangurinn hár. Það þýðir það að inngangur 1 er tengdur inn á rofa A, inngangur 2 er tengdur inn á rofa B. Þess að skiptum inn í haldi í efra hliðinu. Fyrir NOR. Og ég ætla að taka út þetta á vera hérna NOR. Og ég þarf að breyta þessu hérna í 0. Og hérna texta, þetta á vera NOR. Og ég fæ hérna þessi 2.0 hérna. Lánað og sett í sannleikatöfluna. Fyrir NOR. Svona. Það ætla ykkur. Þetta er það sem að ég ætla að fá fyrir NOR. Ctrl A, Ctrl Copy og þá er verkefnið, þá setjum ég þetta hér í staðinn, þá er ég komið með þetta, NOR. Og þið eruð þá komin með þetta líka, er það ekki? Jú, ég verður að það tíma inn á þetta. Já, ok. Sko, næstu myndir, þá ætlum við að búa til öll grunnhliðin 3 eða sem sagt virknina í grunnhliðunum, sem sagt NOT-virkni, AND-virkni og OR-virkni með NAND-hliðum, er það ekki þar? Það sem við ætlum að gera. Skoðum það aðeins. Er ekki til að fara að tjekka á þessu aðeins? Ok, ég ætla að minnka þetta svo að ég sjáu að þetta er prófun sem sagt. Sko, við ætlum að fara í, og við vorum í 1.5 ekki satt, jú, það var næst 1.6. Það er sem sagt að útbúa öll þrjú, alla þessa grunnvirkni, NOT-virkni, OR-virkni og AND-virkni með þessari ISIR á sérna. Og ég ætla að sleppa aðeins, sko, það er sannleikatafla fyrir NOT hérna efst á síðunni. Og ég ætla að setja inn á þessar báðar ISIR á sér, sem sagt, að nota þær í það að setja NOT, AND og OR upp. Og þá bara get ég fært og náði í þetta hérna seinna. Það er allt í lagi. Þetta er kannski aðeins stærra. Svona. Og þá næ ég þetta. Nýtt blað hér og þá fæ ég upp þessar hér. Ég ætla kannski bara að bæta strax inn á það svo ég gleymi ég ekki. Ég ætla að færa þetta aðeins til hérna svo ég geti sett líka NOT
Það hafa hérna kannski and hér og síðan or hérna niðri. Svona og hafa not hérna efst uppi, þá nægja í not sannleikartöfluna líka til að hafa þetta allt saman með. Svona næ bara í not sannleikartöfluna úr verkefninu og setja hérna inn líka. Á einhvern góðan stað þetta á nótt og kannski væri það næst and og síðan or hérna næst og þá bara byrja ég að tengja þetta allt saman upp já, þú veist, ég ætla að velja hérna línu og litinn á henni þetta ágætt Og við erum nýbúin að gera þetta í prófinu sem sagt að útbúa sem sagt neitun með nandliði og það gerum við þá hérna með því að tengja saman að hérna á einu hliði og búa til einn inngang úr tveimur. Það það sem við gerum. Svona, ég ætla að tengja spenningi á aðstæðar og ok, ég ætla að tengja hérna mínusinn hér mínusinn hér og ég ætla að tengja saman hérna til dæmis þessa tvo innganga 12 og 13 og ég bara merki þá A hér og Ysilon hér fyrir not ég ætla að hafa það hérna og segi hérna að þetta þá not og ég ætla að hafa já þá ég ætla að setja það kannski hér staðar not ég veit ekki hvort ég get verið með þetta transparent ætti að vera hægt skil ekki af hverju ég ekki með þetta já já ok Ég hérna get fært það svona. Ég vel þetta hérna. Ég hef þetta transparent svona. Ég vel það hér. Þá get ég fært þetta nær hérna. Já, ég kom eins og fyrir hérna. Þetta not. Eða, já, ég geti kannski bara haft það hér. Þess vegna, sko. Að nota þetta hlið hérna fyrir not. Búin að breyta það yfir í not. Og þá hef ég A og B og Y nei ekki A og B, heldur bara A það bara einn inngangur á þessu og það A og svolítið ruglandi kannski fyrir ykkur af hverju ég bara tengja það saman ok, hérna ég get sett það smá tengingu en ég ætla að hafa merkinguna A, þá tengist þið bara við A eða í sannleikartöflunni hér þetta bara A sem tengist í A eða hérna í not og útgangurinn Ypsilon hann þá hér Ypsilon næ hann hérna hann hérna Þetta eru svolun. Fyrir not. Nú ég búin að klára not. Gangar hún, nei ekki alveg. Ég eftir að setja 1 og 0 á útganginum. Já, já, þetta náttúrulega bara handavinna. Þetta þurfum við að skilja hvað við erum að gera. Svona búið til not. Ok.
Ég ætla að sleppa því að ég þarf ekki að nota þetta hlið hérna sem merkt 8 og 9 inngangana og hérna ég ætla að tengja 8 og 9 bara upp í plus. Ég þarf ekki að nota þá. En ónotaða innganga má ég ekki skilja eftir ótengda, þess vegna tengi ég á stystu leið upp í plus. Ég ætla að nota sem sagt þessi tvö hlið hérna til þess að búa til andvirkni. Ég er sem sagt upphef neytunina á fyrra hliðinu með seinni neytuninni hér og eins og við hafi verið að gera. En við erum að gera þetta mjög stuttum tíma þannig að ég ger mér grein fyrir því að þetta er svolítið hratt sem að þurfum að læra þetta. Við erum með sem sagt aðið hérna og svo bætum við neytuninni fyrir aftan og útgangurinn verður þá á seinna hliðinu, þessu hliði hérna, svona. Þá þurfum við að tengja sem sagt inn á þessa samtengingu hér, við tengjum saman þessa tvo innganga hérna 5 og 6 og tengjum þá út í þristin. Tengjum þetta svona saman. Og þá hérna er ekkert annað en að segja þetta hérna á að vera and og segjum við það hér. Og skráum það svo hérna inn á ég tært þetta til svona. Já, það er til leið. Þetta hérna er líka and. Ég seti þetta bara hér. Og já, útgangur fyrir and er hérna. Ok. Og þá er bara 0 allstaðar nema neðst á samvikutöflunni. Svo kemur við bara hár neðst. Og síðast, sem sagt, á seinni í sér ásinni hérna niðri, þar ætli ég hafa OR. OR. Grunnvirknina með nandliðum. Og þið voru búin að gera þetta nokkur sinnum og prófinu líka. Hliðum hérna, svo sjá, setjum við klára sannleikatöfluna snöggvast.
Og þá er þetta vor. Og þetta er allt saman vor hérna. Það er hérna alltaf kannski sem merkja það eða setja það við útganginn hvar vor. Nú bara spurning hvernig við ákveðum hvar útgangurinn á að vera. Við getum haft hérna A og B þessuna uppi og haft hérna útganginn haft þetta bara hérna svona við útganginn á vor svona. Og þá hef ég hérna A hér þetta A hérna ég get að B hérna og svo get ég mert inn á það sem sagt 11 og 10 farinni og 5 og 6 það alveg hægt að gera það sannig og það þá ég ætla að merkja inn á þetta hvað ég vil hafa þetta svona og þá næ ég bara í A og B eins og þá fyrir A er hérna eins og í nóttinu B getur verið hérna og svo ætlum ég að hafa útganginn hér þessir inngangar hérna er það bara ekkert notaðir 1 og 2 hliðið ónotað og þá bara eftir að finna út hvernig ég get sýnt hérna tengingunum milli ég get kannski búið til einhverja línur sem að skerast ekki til dæmis svona er hérna upp já, get farið hérna út fyrir þessuna til að hafa þetta nógu skýrt og greinlegt er hérna alveg upp fyrir sko því að ef ég fer svona alveg krossa yfir þá ekki tenging ég kannist kannski við það svona, ef fæ ég einhvern annan lit til dæmis svona lit hérna og sýn ég hvernig tengi hitt líka svona og ég get fært þetta til til dæmis svona en eins væri alveg leifilegt að merkja sem sagt bara 5 hérna við 11 og merkja 11 við 5 og 10 við 6 og 6 við 10 eins og allt í lagi að hérna setja svona litla tengistubba hérna sko A og B þeir bara eftir sannleikatöflunni og það má svo sem vera með smá svona tengingu inn á þetta frá A og B svona þá erum búin að útbúa öll grunnhliðin með
sem sagt nandliðum. Nottlið hérna, andlið hér með tveimur nandliðum og or virkni með þremur nandliðum. Eina sem að ég sé að ég hef glemt að gera, það að tengja hérna plusin inn á pinna 14. Svona, þá held ég að ég sé búin að tengja þetta allt saman upp. Tengt hérna þetta er skemmtilega að hafa þetta bara svona já ok ég alltaf að gleyma þessu svo hérna svona þetta vera sjáðu þetta nógu vel já, eða ekki Það náum við í innihaldið á hinum hliðunum hérna. Svona. Og þá og bara gera breytingarnar á þessu hérna. Þetta það bil svona og þá þarf ég bara að taka út hérna transparent og ég þarf að breyta þessu. Þetta náttúrulega ekki lengur and heldur þetta verður or þegar tvö norhlið koma svona tengjast svona saman hvert og eftir öðru. Og eins hérna, hér fáum við fram andvirkni með þremur nor hliðum. Og þá get ég sjálfur sér fært þetta til hérna. Já, allt saman í rauninni. Ég þessi hérna, já. Já, ætli við fæði ekki þennan hérna fyrst. Þá myndi ég fá and hérna megin og or hérna áverðu. Not er náttúrulega bara alveg eins gert. En þetta hérna andvirknin hún færi sem sagt hingað hérna kemur andvirknin og þetta hérna verður þá orvirkni Já, þær þurfa að færa sig stað vegna þess að við erum konin með orvirknina hérna upp á efri ísýrásina og því það eru komin tvö orhlið sem að tengja svona saman upphefja hvora aðra þessar neytanir og þá er ég komin með sem sagt orsanlegutöfluna hér svona og andsanleikardaflan þá hérna neyri. Já. Hvernig gengur? Allt í góð? Já, þetta er ekki með allt í góð. Þú ert alveg áttaðið á þessu. Já,
gott. That's right. Hérna neðst. Jú, 1.7 væri þá búið. 1.8 er þá þannig að við maður setja upp þessa rás með ysjarásunum sem er hérna fyrir neðan. Við erum með hvað mörg hlið. Tryggja einganga nand hlið erum við með 5 stykki af. Og þá þurfum við athuga hvað eru mörg stykki inn í hverju ysjarás. Það eru, við erum með 3 hlið inn í hverju ysjarás. Þannig að við þurfum að tengja þetta upp með þessum tveimur ysjarásum sem eru hérna fyrir neðan. Þú verður þá einn hlið bara gagnslaust í raun og veru? Já, við sleppum við að nota eitt af þeim. Já, ef við ekki teikna inn á þessa myndina og þessa. Nei, það þarf ekkert að teikna inn á hana vegna þess að hún er þessa fullgerð rás og það er bara að merkja inn á þessar hérna hvernig við ætlum að tengja þetta. Þannig að fyrirmyndin er sem sagt hérna og við þurfum að merkja þetta inn á þessa mynd hér hvernig við ætlum að tengja þessa rás upp. Og það er hægt að setja kannski hlið við hlið, þar til þess að átta sig á því. Sinna þá hérna, fyrir ofan. Nei, ekki þessa. Hérna, já. Það er reyna að gera þetta aftur. Svona, þannig er hún. Við þurfum að setja þessa rás upp hérna á þessa með þessum tveimur ysjarásum. Þá er bara að venda sér það. Tengjum semst ysjarásarnar í spenningjáðan fyrst. Tengjum semst 14 á ysjarásinni, ekki pluss á báðum. Og 7 tengist þá í mínus á móti. Og við byrjum kannski á að tengja saman einhverstaðar 3 innganga á einhverju hliði. Til dæmis hérna efst uppi, sem sagt 11, 12 og 13, getum við ekki gert það og tengt það inn á A. Þá getum við merkt það svona. Tengjum saman hérna 11, 12 og 13 og setjum þar fyrir ofan A. Svona, þá er þetta bara allt saman er þá A, það tengið saman hérna, þetta er A. Svo kemur þá, þá útgangurinn á þessu hliði, hann tengist inn á
næsta, fyrsta einn inngang á næsta hliði, við getum bara sagt það, ok, við tökum þá útganginn hérna 10, við getum farið með það inn á 8, að þetta hérna væri 8. Sko, við getum sjálfu sér merkt, það væri nú voða gott að merkja þess að pinna númeri hérna inn á þessa rás. Jafn harðan. Við gott að getum að getum verið með 2 pynt í gangi. Jú, það verður stöða, öll. Og þá reyðin jú, tekkið hérna inn á. Já, þessa rás hér, svona. Og setja hana hér. Þá getum við kannski gert þetta bara svona og mert hvar við viljum hafa hvað. Kannski þetta öðru megin og nú vantaði þetta hérna hinn meginn, við getum merkt inn á hér. Að 11, 12 og 13 eru hérna A. Svo að hérna, þá merki ég það hér inn á. Kannski, það eru ekkert endilega að gera það, en það getur samt verið gott, hérna er ég með stærðina 8 í þessu, þannig að það er gott þar sem ég er með bara svo lítið pláss. Þá bara gengur það upp. Ég geti þess vegna sett þetta svona og skellt þeim öllum í einu hérna þess vegna. Já, ég verð að hafa transparent. Við erum við kring að gera þarna í myndir sem við erum að hringt inn um hann. 11, 12 og 13, þetta er það sem við erum að gera. Já, ég, það er við þurfum að geta, við þurfum að geta að tekna hringtir líka. Nei, þessi rás er til og við erum bara, ég er bara að merkja inn á hana. Já, það er ekki að skila því inn líka. Hvaða... Nei, það þarf ekki. Það er nóg að tengja þetta saman hérna í þessu og merkja A, B, S, E inn á þar og Y. Þannig að ég er bara að athuga hvað pinnir hvar og svo 10 hérna og síðan 10 fer inn á 8, ef myndið segja það. Myndið setja 10 inn á 8. En nú næsta... Og þá eru hinir, hérna niðri, það er 1 og 2 sem fara hérna að sjá við inn á. Segir hérna 1 og 2. Og þá færi ég þetta á sinn stað. Hann er... frekar smátt hérna hjá mér í myndinni, ég veit ekki, kannski get ég stækka þetta, það verður svolítið svona, það verður aðeins skárra fyrir ykkur að sjá þetta. Já, ja, það verður sjá þetta allir bara að tekna þetta inn á hitt sko. Já, ég veit, en ég ætlaði bara að sýna ykkur hvernig maður getur sko merkt þá inn á, sem sagt, hvað er hvað. B er þá ok, við getum að fara með þetta allavega hingað að sjálfsögðu. B tengist þá inn á 1 og C tengist inn á 2. Og útgangurinn á þessu er merktur með 9. Já, það er hérna. Þannig að við getum sem sagt skipulagt að fyrirfram hvernig við ætlum að tengja þetta upp. Og það geti farið inn á hvað? Inn á
þessa hér sem að getur verið síðasta hliðið. Níu getur farið inn á til þess 5. Já, og hérna það kemur líka 4. 4 og 5 eiga að tengja saman. Ok, ég geti gert það. Og það kemur þá frá 9. Þess að 10 fyrir inn á 8. Það sem ég þarf að segja og sýna inn á myndina á náðan. 10 fyrir inn á 8 hér. Og svo náttúrulega mínusin á spennugjafarspennuna. 7 fyrir í mínus. Og sko 6 hérna væri þá ypsilon. Og þá fæ ég hérna hér er ypsilon. Og þá set ég það á þennan stað hérna. Svona. Það er kannski að fá einhvern annan lit á þetta svo komst með hérna. Við leiðsluna. Svona og svo tengi ég það hérna frá og hérna niður. Svona, ég heldur sem ég komið hérna. Ok, það er svo að nýjan fer inn á 4 og 5. Nýjan fer þá hér inn á 4 og 5. Svona. Þá færi ég þetta á staði hér. Þessi hérna er nummer 3 sem að fer, er þá farið inn á frá þessum útgangi hér sem við höfum eftir að velja. Inn á 3. Hvert inn á 3 hérna. Svona. Ok. Þá er líka eftir að merki hérna hvar B og C er. Þetta hérna er þá, já, þetta er B og C. Nei. Allt í góðu, eða reykja ykkur í. Já, ok. Hérna. Þá er inngangur 1 er B og 2 er C og 8 fór inn á 10 og þristurinn kemur svo eitthvað hérna niður. Íðum, já. Og það hérna, þessi þarf að tengjast eitthvað hérna niður og væntanlega einhvern útgang hér. Skoðum sjá, sem sagt, hérna eru 3 inngangar, 11, 12 og 13, þá er ég hægt að nota þar sem sé, þess vegna.
hægt að tengja það saman, það fljótlegt að gera það. Svona. Þetta C. Og þá ættir að bæta við hérna einhverju hér. Þetta C, þetta neðsta í sér á sinni og það útgangurinn þar tíu. Og hann getur farið inn á til dæmis þetta hlið hérna sem að væri þá farið alveg eins og hérna uppi inn á áttuna og síðan væri A og B að tengist inn á 1 og 2, við getum gert það svoleiðis, svo er náttúrulega fleiri möguleikar í stöðinni. En þetta er hægt líka. Svona. Og þá fer þessi útgangur hérna í síðasta innganginn þarna. Næst tekið svona, jú. Og þá þetta A og B. Og við færum það til. Einn og tvo. Því að séði var tengt saman hérna uppi. Það kemur frá þessari neitun hérna, eða búa til neitun með því að tengja alla þrjá inngangana saman. Og þar hana hliðið sem við notum ekki, já. Það þá tengjast í Já, já, stystu leiðina bara í spennugjáða spennuna, þá lang þægilegast að tengja það auðvitað hérna beint niður í mínus. Þá tengist það bara svona. Og útgangurinn bara ótengdur, ekkert. Og sjá, er þetta þá bara komið? Og hérna fer frá inn á þristin frá 9 til að ég klára að merkja það hvað er að gerast hér. Þetta er frá 9 og A og B var 1 og 2 já, 12, 13 og 14 nei, 11, 12 og 13 var líka hérna þannig að þetta er þægilegt að ganga frá þessu. Á B hérna niðri, það er 1 og 2 á þessari ísir ás hér. Það er kannski gott að merkja hvað ísir 1 og ísir 2. Hvað verður þá 6 af niðri? Ótengt, það má ekki tengja hana neitt. En það er samt yslum á efri myndinni? Já, það er síðasta já. Hérna. Það er mert yslum hér og það eru pinni 6 hér. Og færa þetta á sinni stað. Svona. Og já, þetta er bara minkana aðeins á eftir. Og þá er hérna þriðið inngangurinn er 8 hérna. Það er 1 og 2 var A og B og síðan þriðið inngangurinn á þessu norðhlið hér. Hann er nummer 8.
Og síðan erum við náttúrulega eins og áðan með 11, 12, 13. Þessi pinni hérna er 8 og 11, 12 og 13 eru hér. Ertu alveg búið með þetta allt saman? Jú, það mátt skila þessu ef þú ert búið með þetta allt saman. Og svo er tían útgangurinn hérna. Já, það er sama og þessi hér. Það getur minkað þetta aftur, þá er ég með það svona. Þegar þið kannski sjá þetta ekki eins vel hérna. Ég get fært þetta aðeins til og sést þetta svolítið betur svona. Svona sjáum þetta allt saman.